Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 23 hniang ni 30 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Thantlang khuachung kahdohnak ah Chin ralkap minung 33 an nunnak a liam. Sac ralhrang a thimi le hliamtuar zong an tam. Tonzang ah pastor pakhat ZRA ZRO nih fak ngai in an hrem. Meng peng palik sakhan hriamngan kuan 30 leng in an kah. Sac ralhrang pahnih an thi, PDF pakhat nunnak a liam. Tuluk ramri ah sac ralhrang le TNLA ralkap kar kahdohnak a fak. Ralhrang lei thi le hliamtuar an tam. Jet fighter vanlawng cansualnak in Ukraine pilot pathum an thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Thantlang khuachung kahdohnak ah Chin ralkap minung 33 an nunnak a liam. Sac ralhrang a thimi le hliamtuar zong an tam. August ni 28 Thantlang khuachung sac ralhrang le Chin ralkap ṭangṭi phu kahdohnak ah Chin ralkap in minung 33 nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah CNA chimphuannak nawlngeitu Salai Ṭhat Ni nih August ni 29 ni ah Global Chinland Club he biaruahnak ah a chim. Hi kahdohnak ah CNA ralkap in minung paruk le CDF ralkap in minung pasarih an nunnak a liam. Ralhrang lei zong a thimi an tam hrimhrim lai. Kan i kahnak dirhmun zoh in chim khawh a si. Hakha lei in mawṭaw a rami nih ralhrang lei hmapumi tampi an phurhmi hna kan hmuh. Thil sining fiang deuh in kan hlathlai lio a si, tiah Salai Ṭhat Ni nih cun a chim. Hi kahdohnak ah tualchung media cheukhat nih ralhrang lei 28 tluk an thi tiah an langhter ve. Tonzang ah pastor pakhat ZRA ZRO nih fak ngai in an hrem. Tonzang khualai sang chungah dawr a hngakmi pastor pakhat cu Zomi Revolution Army ZRA ZRO nih an inn hmai ah fak ngai in an hrem tiah Tonzang peng mipi ukhruainak phu nih August ni 28 ah an langhter. Pastor pa nih cun ngaihthiam a hal len hna nain ZRA nih meithal in an hmuah. A pawngkam thilcaw mipi hna zong an hrocer hna. Sac ralhrang he a ṭangṭi i khuachung ah duhpaoh in a cawlcangmi ZRA ZRO hriamtlai hna cu Tonzang mipi nih fakpi in an dohnak kong ZRA ZRO hna nih mipi cungah fahnak pek, hrocer hramhram in mipi kawhauhnak le tangka halnak nan tuahmi vialte hna cu hi hnu ah tuah ti lo ding in Tonzang mipi ukhruainak phu nih ralrin peknak thawng an thanh. Meng peng palik sakhan hriamngan kuan 30 leng in an kah. Sac ralhrang pahnih an thi, PDF pakhat nunnak a liam. Magway ramṭhen Meng peng Kainroma palik sakhan cu hriamngan kuan 30 leng in an kahdoh caah sac ralhrang pahnih an thi i PDF pakhat nih ram le miphun caah an nunnak a pek tiah tualchung PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. August ni 27 zanlei suimilam 5 le cheu tluk in Pakhoku khuapi um sac ralhrang ṭamah 101 in thazaang 50 leng nih umhmun an khuarnak Kainṭawma palik sakhan chungah mipi ralkap ṭangṭi pufan nih hriamngan kuan 30 leng in an kahdoh pinah hriamhme pawl zong in an kahdoh caah sac ralhrang pahnih an thi i palik sakhan le a kulhnak hna zong an rawk ngai tiah a cunglei upa nih khatik ah a chim. Sac ralhrang hi thazaang 50 leng hrawng lawng an si i kahdohnak hi suimilam pakhat le cheu hrawng a rau. Sac ralhrang lei pahnih an thi tiah kan theih. Mipi ralkap tangti phufonh in minung pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek. Sac ralhrang kahnak in a thih hi a si lo. 60 mm hriamngan kah ding in timhlamhnak a ngeih lio ah atu bantuk in a nunnak a liam hi a si tiah a chim chap. Ramri ah sac ralhrang le TNLA ralkap kar kahdohnak a fak. Ralhrang lei thi le hliamtuar an tam. Shan ramkulh chaklei Ta'ang National Liberation Army TNLA le sac ralhrang cu August ni 28 ni ah chun nitlak tluk an i kah caah ralhrang lei a thimi an tam tiah TNLA nih August ni 29 ah an langhter. Ta'ang National Liberation Army nih a humhakmi Muse peng. Khuamung khuapawng ah Pyusawṭhi tal in sac ralhrang phu nga rallam sialmi he kahdohnak a chuah hi a si. An i kahnak hi Tuluk ram he 1.54 km tluk lawng aa hlat. August ni 28 zing suimilam 8 in zanlei suimilam 5 le cheu tiang an i kap. Sac ralhrang hriamngan kahmi ruangah Muse peng, Selan khuapawng tlangcung phungki sianginn zong a kaang. Hi kahdohnak ah Pyusawṭhi tal in sac ralhrang a thimi le hliamtuar zong an tam nain kan hlat lio a si tiah TNLA nih an langhter. August thla chungah sac ralhrang le TNLA ralkap kar kahdohnak voi 15 a cang tiah theih a si. Sac ralhrang Brigadier General Myint Min Maw aa ṭhialkamnak thilri PDF nih an tlaih. Luankaw in Tanai khua lei ah aa ṭhialkammi sac ralhrang Dakah hmu Brigadier General Myint Min Maw a thilri pawl cu PDF nih an tlaih tiah Ministry of Defense NUG nih August ni 28 ah a langhter. August ni 9 lio ah Ṭhichai PDF nih sac ralhrang ralbawi a thilri cu an tlaih hi a si. Ralhrang bawi Myint Min Maw a thilri an tlaihmi hna hi uniform zu 70, 5.56 kuan 465, kuthlonhmi bomb panga, ke 12 ngei motor pakhat, Skynet pahnih, Sony camera pakhat, fax cakuatnak seh pakhat, jammer pakhat, PC computer pahnih, T1T pehtlaihnak seh pahnih, inverter pali, TV pahnih, nawnṭhun 150, catlap le ralthuam dangdang zong an tlaih tiah NUG nih a langhter chih. King khua Pyusawṭhi sakhan mipi ralkap hna nih an kah. Hriamthil cheukhat zong an lak. Sagaing ramṭhen Minkin peng, Kangkhua le Cetang U khua um Pyusawṭhi ralhrang sakhan cu mipi ralkap ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kahdoh caah ralhrang pasarih an thi i non CDM cachimtu sayamah pahnih tel in pathum an tlaih hna tiah People Spring nih a ṭial. August ni 28 zing ah an kahdoh hna hi a si i Pyusawṭhi hruaitu Aung Naing Lin tel in pasarih an thi tiah mipi ralkap pakhat nih a chim. Kawkarek peng ah sac ralhrang captain pakhat an tlaih. Karen ramkulh Kawkarek peng August ni 28 ni ah sac ralhrang captain pakhat cu Ciaphiu ralkap phu humhaknak hmunram ah kan tlaih tiah Justice Soldier PDF nih an langhter. Ciaphiu ralkap phu nih an humhakmi chungah ralhrang captain Ye Min Htun cu mi sawsawh bantuk in aa umter i lunghrin in chekfelnak an tuah hnu ah an tlaih hi a si. An tlaihmi pa hi thlanglei ramṭhen sac ralhrang headquarter No. 350 ke ralkap phu ah rianṭuanmi pakhat a si. Amah cu Methila khuami a si tiah a cunglei PDF phu nih an langhter. Jet fighter vanlawng cansualnak in Ukraine pilot pathum an thi. August ni 25 khan Ukraine jet fighter cansualnak in vanlawng khaltu mithiam sang Andriy Pilshikov, Justia kawh auhmi ID pilot dang pahnih an thi tiah theih a si. Ukraine jet fighter khalh cawnnak ah an hmanmi L-39 cu cungsangpi a zuan lio ah thil pakhatkhat he an i su sual tiah an langhter. L-39 jet fighter hi Czechoslovakia sermi a si i Pilshikov Justia kawh auhmi nih hin Russia raltuknak vanlawng kahdohnak a rak hmanmi a si tiah an langhter chih. Dubai ah sinum rianṭuan Mizo nu minung 11 Mizoram ah an kuat cang hna. Palik nih thil umtuning an hlathlai. Dubai ah sinum rianṭuanmi Mizo minung 11 tluk cu India ram ah an kuat cang hna tiah an chim. Hi thil konglam ah palik nih hlathlainak an tuah lai tiah theih a si. Dubai ah Mizo nu sinum rianṭuan minung 11 cu India ram ah tlamtling tein an kuat cang hna. Tu dirhmun ahcun India Embassy zung ah Mizo nungak pathum an um i Mizoram ah tlun duhmi minung 30 tluk an tang rih tiah an langhter. Minung 30 lak khawh rih lomi konglam ah Dubai ram i Mizoram mi rianṭuantu pakhat nih a langhter ning cun an rianṭuannak hmunhma ah va kal in va luhchuah a ngah lo. India High Commissioner zong nih phunglam ning lo cun lak khawhnak sullam a ngei lo, an zaam i leng an chuah khawh si lawng ah kan va hlam khawh hna tiah a langhter. Dubai ah sinum rianṭuan in ummi cheukhat hna hi ngakchia deuh lawngte an si. Holh an thiam lo, passport zong an ngei lo pinah ID proof zong zeihmanh an ngeih lo ruangah a lakchuahnak a har ngai tiah an langhter. Bengaluru ah live in a pasal nih a nupi rawlchuannak thilri he thilak in a vuak. Bengaluru chungkhar pakhat ah kum 29 pa nih a nupi cu rawlchuannak thilri he thilak in a vuaknak cu live ah a langhter caah palik nih an tlaih tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter. August ni 27 zanlei suimilam 5 tluk khan Kerala, Bengaluru ah khuasami Vaishnav le Deva hna hi kum hnih sung i zuldawi in a umṭimi an si tiah an langhter. Vaishnav le Deva hi sianghleiruun university kainak hmun in aa theihngalmi an si i a pasal nih hin a nupi cungah lunghrinnak ngei in atu bantuk in a thahnak hi a si tiah theih a si. ANI News report nih a langhter ning cun a nupi thattu pa Vaishnav hi thil can hnu ah hmundang ah a zaam colh. Sihmanhsehlaw caan zeimawzat palik nih an kawlhawl hnu ah an tlaih khawh tiah an langhter. Israel nih ralvennak laser defense 2024 ah a ngeih lai. August ni 27 khan Rafael Michael Defense Theory zohkhenhtu Chairman Yuval Steinitz nih a chimmi cu a ra laimi kum 2024 ahcun Israel nih ral runvennak partial laser defense a ngeih lai tiah theih a si. Israel hi a ra laimi kum 2024 ahcun vawlei pumpi huap in partial laser runvennak a ngei hmasa bikmi a si lai tiah an langhter. Kum hnih hnu ahcun Israel nih runvennak tlamtling missile, shell, rocket tlamtling a ngeih cang lai tiah theih a si. Manipur palik nih ralthuam tampi an hmuh ṭhan. Manipur ralvengtu phu Security Force nih district panga, Imphal nitlak chaklei le thlanglei Kakching, Thoubal, Kangpokpi le Bishnupur peng ah ralthuam kawlhawlnak an tuah i meithal zul 16, a kuan 70 le a puak khomi hriamthil 16 an hmuh tiah theih a si. Manipur ralvengtu phu Security Force hna nih tlangcung khua le pengtlang dangdang ah chekhlatnak checkpoint 127 an tuah i khualtlawng mi lutchuak chekhlat peng an si. Cu lawng si loin peng dangdang ah phunglam loin ralthuam aa tlaihmi minung 2257 an tlaih hna tiah an langhter. Press release nih a langhter ning cun NH 37 ah nifatin motor 153 cu kalter an si i buainak umnak hmunhma paoh ah ralvengtu chia an si tiah an langhter chih. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.